Di'ak belun sira, ha'u-nia liman iha telemóvel Samsung A11. Telemóvel ne'e, ne'e kazu haluha pola ou sandi. Na'in lori mai atu reset tanba na'in haluha pola sandi. Di'ak belun sira, tuirmai ita haree ba maneira oinsá atu reset telemóvel Samsung A11. Ita koko halo mate telemóvel ne'e. Halo mate la di'ak nafatin, nafatin husu pola ou sandi. Entaun maneira oinsá para nia bele mate. Entaun, husi haree ne'e, ita-nia butaun volume up ou down, tombol power, tulun ita-nia dala ida. Hein de'it. Sinyal moris ita husik hela de'it mak, tahan de'it mak tombol volume up. Oke, nia otomatik lori ba ita mode recovery mode, Android recovery, recovery mode. Atu ne'e belun sira ita muda mai iha wipe data factory reset. Depois ita tiha ne'e ita hili factory data reset. Ita iha ne'e prosesu reset telemóvel Samsung A11. Depois nia data wipe komplit. Se mosu hanesan ne'e ita hili reboot na system now. Ita hein de'it, nia restart, agora ita muda ne'e. Ita haree ne'e iha ne'e Samsung A11. Ita hein de'it. Ita hein clear tan kuaze 5, 3, 4 ou 5 minutos tan. Depende ba telefone nia prosesu rasik. Oke, di'ak belun sira. Telemóvel ne'e la iha ona pola ou sandi. Telemóvel Samsung A11 ne'e proses suri set hotu ona.